Je tu ďalší diel série Nemecky s jedlím. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Rezance. Nudeln. Jedlo. Das Essen. Du isst das Essen. Ješ jedlo. Vajce. Das Ei. Pomaranč. Die Orange. Ich esse Nudeln. Jem Rezance. Das schmeckt gut. To chutí dobre. Der Käse schmeckt gut. Sýr. Der Käse. Chutí dobre. Schmeckt gut. Ist das eine Orange? Je to pomaranč. Neviem, či som dodal správne po turecky. Dobre. Ich trinke Orangensaft. Pijem oranžový džús, oranžovú šťavu. Pomarančový džús. Orangensaft. Ich esse ein Ei. Jem vajce. Das Kind ist ein Ei. Dievča. Nie dievča, dieťa. Das Kind je ist vajce. Ein Ei. Pijete. Piješ nápoj. Du trinkst ein Getränk. Nápoj. Das Getränk. Perfektne. 100%.